Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati.
Oras, selamat hari Minggu mah dihita salutna. Tapukama parminggota sadarion Minggu Trinitatis 15 Juni 2025 ibadah pukul onom. Martang yang naho mahita. Amin. Tapujima tuhata marendesian buku enden nomor 110 sada ayat sada rodi ayat tolu patimbul be sangap.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani hudul di atas habangsa na timbo, jala namar mulia. Jala akar rabuni paheana manggoki bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim. Jala masih jowon manasida songonon. Nabadia, nabadia, nabadia do Jahoba Sebaot, gok hamuliaon na liat portibion. Haleluya. Martangiang mahita. Ale debata sitolu sada, debata ama anak doho tondi parbadia. Namandok mauliate mahami tuho, ala ditopa di palua jala di parbadiai hohami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi. Sai ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan. Apuli hami uju marsak, pahe hami uju tinggang, jala di togu-togu hami, diha susuda ni bohal nami, tuhara jaon muna di banua gijangi. Asa disi pujion nami ho, marhite-hite rohadot hata naim baru. Amin. Pangihon hamuma patik ni debata di Minggu Trinitatis, ima patik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang, dohotna di banua tongaon, rodina di bagasan aek na ditoru di tano, ianggo tungga besi sombaon manang sioloan. Dia do lapatani ondo. Ikon dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi iba masomba tusu sombawon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jala dang jadi oluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Ima sahatna, atong rap magido gogo mahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hombar tupatikmi. Amin.
poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoar munda badiai, alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini rohamaho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sia namate, nama naik tu banua gijang doho mangondihon hami. Asi roham di hami, sai patok tong ma di hami, roha hamuliateon tuho. O ton di parbadia, pangapul di namarsak roha. Pamalu masaluhut na bernit, binaheni dosa nami. Romaho mangingani hami, asamarlas roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitea ni nasa asini roha. Sai unang tulak hami, sai tangihon mahami, o ali debata ama anak doho tondi parbadia. Amen. Baga-bagani debata taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangulu tondi muna nina Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songan abit bunga dap-dap, botardo baenoku songon itak, nak perara songon bait hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata epistel di Minggu Trinitatis ima tarsurat sian kitab Rum 5 ayat sada rodi ayat 5 tajahama
marsikap soring. Asadung di pitori hita dalan hapor siaon, mardame mahita dohot debata, marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Alai lumobisiani dope, aitahala sondonang aka hapor suhon, ala taboto di horhon hapor suhon nido habengeton niroha. Jalan di horhon habengeton niroha nido, jalan hatuan nido horhon. Alai dang namar sakita bayenon ni pakiremoni, alanunga di usehon tu bagasan rohata, holong ni rohani debata, marhite-hite tondi parbadia, nong nilehona na itu hita. Ima sahatna, martua doakan na tumangyihon hata ni debata, jalan na upiausa. Amin. Tidakon mahapor siaotai songon hina tidakon ni dongata sahapor siaon di sandok portibion. Rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogena sohatu dosan natumo palangit doho tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imanati nibuhon ni si Maria nagabe-gabian si Anton di parbadia andorang so habubuhan ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni silatus na mate tapajal do ibana di hau pinar silang na tua tuban nuatoru deng ditanom na mulak manggulo di hari partoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogona so hatu dosani disima ibana paima mulak sogo tu tanoon makhumi halak nama ngulu dohot namate au porsia ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ya halak Kristen akan nabadia dohot di hasesa ani dosa dohot di atai namandok mulak mangulu sogo ti halak namate dohot di hanguluana sora sudah. Amin. Oras madihita salutna. Dikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 8 Juni 2025. Partangyangan Wik hari Rabu 10 Juni 2025 masuk pukul 10 sia WIB. Sada
Wik Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga Cintua Arnold Silaban, Ida Boru Sitompul, Jalan Mustika Jaya 5 nomor 10 Sada A, RT itu RW 10 Sada, Jakarta Timur. 2. Wik Rawasari Cempaka Putih dibagas ni keluarga Situa Manuala Osman Hutajulu, Paulina Boru Sianipar, Jalan Cempaka Putih Tengah 26 E nomor 8 Jakarta Pusat. Tolu. Wik Kayu Jati Sunan Giri di rumah keluarga Situa HR Semangunsong, Boru Siahan, Jalan Kayu Jati Sada nomor 24 Rawamangun, Jakarta Timur. Hari Kamis 10 Juni 2025 masuk pukul 10 WIB Sada Wik Ramangun Tegalan dibagas ni keluarga Parulian Silalahi Megawati Boru Nababan, Jalan Haji Tenopat nomor 14 RT Onom RW Tolu Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Wik Utan Kayu Kayu Manis dibagas ni keluarga Yunius Manahan Bakara Teti Tau Boru Simorangkir, Jalan Duren 2 nomor 14 Utan Kayu, Jakarta Timur. Tolu. Wik Cipinang dibagas ni keluarga Nyonya Tiur Manurung Boru Napitupulu, Jalan Cipinang Baru 2, Cipinang, Jakarta Timur. Sekolah Alkitab Liburan atau SAL Sekolah Minggu. Sekolah Minggu HKBP Rawamangun Patupa Sekolah Alkitab Liburan dot akka kegiatan boima di Jaha di Harotas Tikting. Diharapon yana kota sekolah minggu boima mendaftar tu guru sekolah mingguna Ganop Manang Marhite Mai ASM HKBP Rawamangun. Ibadah gabungan seksi perempuan Huria Manang SPH. Hari Selasa 17 Juni 2025 pukul 15 WIB maringanan di gereja di Patu Pado ibadah gabungan seksi perempuan Huria Tude Ina HKBP Ramangun asa mandohoti ibadai. Konven pelayan penuh waktu HKBP Distrik Walu DKI Jakarta hari Senin 16 Juni 2025 masuk pukul 10 WIB di Patu Pado konven pelayanan penuh waktu HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di gereja HKBP Suprapto Jakarta Pusat. Pandita HKBP Ramangun, Pandita Pensiun Dor Keluarga, Diakones, Bibelfro Ina Sarfat, asa mandohoti konveni. Pertanyaan Pendeta Pensiun Dohot Keluarga hari Senin 27 Juni 2025 masuk pukul 10 WIB di Patu Pado ibadah Manang Pertanyaan Pandita Pensiun Dohot Keluarga sejabodetabek maringanan di gereja HKBP Rawamangun. Festival Paduan Suara Antar Gereja HUT PGIW DKI. Ombar Tuhut Pak Onom 10 tahun PGI Wilayah DKI Jakarta. HKBP Ramangun mandohoti Festival Paduan Suara Antar Gerejawi na pinatupa hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025 di gereja GPIB Paulus ni uluhon ni Pandita Osator Simanjuntak parmingguon sadarion 15 Juni 2025 pukul 10 WIB paduan suara gabungan kononia Patupa Kor Ima Laguna Naing di Eddehon di festivali. Kegiatan katehisasi Sidi. Kegiatan katehisasi Sidi tahun ajaran 2024-2025 Cipul nama akar rangkaian kegiatan pelajar Sidi boima di Jaha di Harotas Tikting. Pelajar Sidi akanatoras asa memperhatiatehon jadwali. Fellowship remaja opening parheon remaja. Seremoni pembukaan parheon rap fellowship remaja nunga di Patupa hari Sabtu 14 Juni 2025 pukul 14 WIB. Inganan di gereja HKBP Rawamangun. Ibadah pembukaan parheon remaja di Parmingguon pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu
dohot pukul 16.30 WIB. Pasi dohot do remaja gabe parhobas ima, petugas kolektan, penerima tamu, jala adong do pujian marite konser mini. Parheon remaja HKBP Rawamangun patupa tolu lomba, jala boima di jaha di Harotas Tikting. Link pendaftaran boima di scan marite flyer na ditampilhon. Tung sipul manja Tikting pengurus remaja patupa sosialisasi taringot tu program remaja HKBP Rawamangun. Penerimaan murid baru TK Sinantam. TK Sinantam membuka penerimaan murid baru tahun ajaran 2025-2026. Doh jenjang usia songon natar surat di Harotas Tikting. Ruas ni huriata na adong dakdana nama rumur songon natar surati, boima margabung di TK Sinantam. Pendaftaran dibuka 1 bulan Juli 2025. Jala boima menghubungi kontak na adong di Harotas Tikting. Ruas na tamba. Minggu sadaron di jalo huriata do keluarga na tamba. Ima keluarga sada keluarga Ricardo Purba, Lydia Putri Boru Tarihoran. Datang dari HKBP Sarolangun Resort Sarolangun, alamat Jalan Galur Sari nomor 10 Sia, RT 10 Tolu RW Sada, Utan Kayu Selatan Jakarta Timur, Wik Utan Kayu Kayu Manis. 2. Keluarga Raja Henok Napitupulu Etsa Natasha, Tian HKBP Resort Eben Ezer Parparean, alamat Jalan Duri Pandan 5, Kayu Putih, Jakarta Timur, Wik Pulau Mas Kampung Baru. Tuatama nama asumasu nasida, gabe ruas nadinggan di tongah-tongata, tarlumobi ma di jolo ni tuhata. Tikting Neymar Bagas, Tikting Paduahon. Nemanjalo pasu-pasu parga bagason ma Lionel Jospin manatap sinaga, ruas ni AKBP Resort Ramangun Jatinegara Kaum, Anani Amata Situa Radot Sinaga, Tubuh Inata Derita Rosdiana Boru Doluk Saribu, Dot Orwana Desi Mariani Boru Simanjuntak, ruas ni AKBP Sigala-gala Resort Sipahutar, Boru ni Amata Aber Simanjuntak, Tubuh ni Inata Marsita Lince Boru Panjaitan. Pamasumasuon hari Sabtu 21 Juni 2025 di Gereja HKBP Sigala-gala Resort Sipahutar. Tuatama nama masu-masu Parsaripo Nasida, gabe Parsaripo Nadinggan di Tonga-tongata, Tarlumobi di Jolo Nituhata. Pelian.ak udut ni bawa-bawa tajahama di Harotas Tikting, naong pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama akabarita masa, dot ulon akka sipatu pauta, bayan sangap di Goarna. Tongonima Tikting di huriata minggu sadarion. Mau lihat teh.
sadarohata martag mahita. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata jamita dihita dalalas omma bohal ni partodiota manipat manang mamonai golutta di mingguan imana tersurat di buku panurirang Yesaya bidu ono puluh sada ayat sada sahat rodi ayat sia tapai huti hukma asa hujaha dihita jonok namatiki hatuau ni bangso ni debata songgop do tuau tod dini Tuhan Jehovah ala naung miniahan ni Jehovah au mamaritahon barita nauli tu halak nadangol marsuru au pauliulihon halak parroha nabujok maniktikon haluaun tu halak natarhurung doho tu halak natarate buhani hurungan maniktikon taon parasin rohaun sian Jehovah dohot ari partubolan ni debatata mangapuli saluhut halak na marsak roha laho pahisahon roha ni halak na marsak di Sion mangaleho tunasida tupal sikka ni sirabun miak las ni roha sikka ni arsak ni roha ulos marhadohoan sikka ni toddi na tahuton gabe targoar nasida hariara hatigoran suacuanan bahen puji-pujian di Jehovah. Jadi nasida ma paulihon akan naung leleng tarulang akan naung tartabat di narobi nasida musepa jongjok kodohot pai baruhon huta na tartaban akan naung tarulang marsudut-sudut. Jadi halak ruar jongjong marmahan dorbiamuna jala aka anak ni halak sileban pangulamuna dohot tukang porlak angkurmuna alai angkohamu targoar aka malim ni Jehovah parhalado ni debatata dohonon nama tuhamu sinamot ni aka bangso parbegu panganomuna jala hasangapon nasida do soluhomuna sikka ni haurahomuna nasailaon jala omuna silopit jala ali ni haeleson marolopolop nasida di partalian nasida di baheni silopit do teanon nasida di tano nasidai ikon maruli las ni roha saliling-liling na di nasida ai au do Jehovah na holong roha di hatigoran alai na magigi mida taban pangarupaon sai lehonokku do upa nasida di bagasan hasitongan jala pahotokku tu nasida padan saliling-liling na jala tarbarita di akka bangso parbegu pinopar nasidai jala anakon nasida di tonga-tonga ni akka bangso sude halak na marnida nasida tadaun nama nasida do pinopar ni na pinasupasu ni Jehovah ima sahana horas madihita. Selamat hari Minggu, selamat pagi ido olodo terbawa suasana adem hita masuk ke gereja molo jam 6 pagi. Isedo naingi nataan inna rohamuna deba alai deba ngamanada au baru diucapkan di huriat tahun HKBP Rawamangun jai pinatadahom majo padita Rita Rosmawati Makwarho amang marga purba tuluma dihamidak danak sadabawa 2 boro
sedia dohamu inak pidda tu huriat taon inna rohamu nama muse molohami pidda sian distrik tebing tinggi alai angko resort na huhobasi hami tikini terletak di Kabupaten Batubara, Kuala Tanjung, Inalum, Puccuni Inalumima, na jonokone lauti, ima resort Dame Cengkring, Kuala Tanjung, Indrapura, distrik tebing tinggi, ima haruan nami, alai moleate madihita di paluasita marsaor, di tonga-tonga ni huriat taon asa lam patar tanak hatani di bata marhiti-hiti kehadiran nami mangurupi pelayanan di Rawamangunon horas madihita hatani di batata na naing si pahusor-husoron nero hatta hobar tu pardalanan ningoluta nunga di jahanakin jala memang porludo risihatta didok nakin minggu Trinitatis ala nunga saor todini di bata nunga tapesta honi nadia riminggui dohok nani aris eneni jala tanak ma hasosonggop ni todini di bata tutonga-tonga ni huriana marhiti turupukon tabereng madisi dibahay ma judulna maniktikon taon parasi ni rohaon sian Jehovah boydoi di ayat 2 tabereng molo maniktikon gudang do cara ate molo di desa bay palu gentongan kan disepakati molo di palu gentongan adong may berita masak jadi bolo di akalua nasing molo dang pas jamna bay do buah-buah molo adong hagoran kana masa kriminalisasi ipalu giring-giring ake akadi hutamai alai anggo dihuria manitikon tahun parasini rohani Jehovah marhite pangalahon adeng kaddo dak pula gudak kata pabainado jadi dipakai debatado hitalahu manitikon tahun rahmat Tuhan tahun parasini rohaon gok asini rohani Jehovah do tano on ainatino panado jala diparmudu do jala diparadi do haluaon ido na mangihut naing berengot tamuse na paduahon next na paduahonon patorak ko tuhita kehadiran dohot peranan ni debata dang daw hapesian ngulu taon pinargogoan ni debatado pangatoion ni debatado tuhita dohot tu bangsa Israel tikini debatadang lomo sasitong narohana marsiak marsikor terpuruk hita alai saya dicipta do akan nadenggan saya dipikiri do akan nadenggan debatama cuma no pasalhutna dang ditangihon marhiti akka panurirangna disuruh anakna Tuhan Yesus Kristus tong gudang akka nama kosomi disuruh todini debata sahak ro di sadarion nang tua katiki naneng ro muse
ima na mangula di bagasak kita. Di bagasan rohani bangsona. Diurupi debata do sude. Dang dipapulik-puliki. Dang ditadai-tadai. Sudi akan ada hangol. Sudi akan amar parniahapan. Sudi akan amarsak. Nagali tertindas. Di parrohahon. Di panoknoti. Di boto. Di ida sahat tu pusu-pusu tai. Namar hagaleo do hita colma. Boy do hita adok kepekta. Alay gudang doaka si parukil honota selain hepeng. Ida. Molo di padan Narobi. Next marhite. Jesaya. Di Papua. Adong do hapataran ni debata marhite-hite panurirangna. Jalanaing mangula hita marhite-hite tordinay. Unang talaluson. Unang tapasobu. Mardalan ngolutta. So menikmati kehidupan na pinasahat ni debata. Ayang ko bangso Israel dumula na sida siyan habuangan niripudo nga semangat. Niripudo nga boy na sida hicaro hana. Hape holan na pature-ture diri na do. Naing mabango bagas coroy, masih tugat-tuganan do. Sahiran aso di jakot dongolu naong pinaradi ni debata. Olo do sipatan ya songoni hita kan. Dakta nikmati ngoluon. Gok arsak. Gok holso. Ngamarula loni akka panurirangiro parzamita hata ni debata nunga tatangihon alay didok si Jesaya ma songgop do tuau to di ne Jahoba asa hubaritahon barita las neroha naing rona ma mesiasi ima Jesus Kristus si idope buah-buah tikini idope urutan na jala omma naikon ulahononna. Jadi hira luba-luba tu harorone si paluai. Ujuni nunga adong benian tod dini debata alay dang apala patar mangula dope. Next. Yesus adalah penggenapan dari nubuatan Yesaya 61 ini. Dengan perantaraan anaknya Allah menyatakan pemulihan dan kemerdekaan umatnya. Di pamalungdo ausni hawasonni pakirimoni sude bangsoi. Marhite haroro ni Tuhan Yesus. Patar mai. Baga-bagai. Jala. Isurat ton. Doi di Lukas bidu 4 ayat 10-21. Nunga songgop tuau. Di patorang ibana. Natar surat di Jesaya 60. Jadi adong do kesinambunganna. Adong do hataridaan ni hata ni dewata. Ima marhite-hite Tuhan Yesus.
diurupi do akan nagale, di pamalum na marsahit, di pangolu na mate. Sinongkopan nito din debatado anak na Jesus Kristus iro ditikin na terdidi pe ngay papatari. Naksoi ay sada do debata Trinitatis sada alay tulu alay sada debata ama anak dotor di porbadia rap mangula mamornohi madongani manaore ngulutai. Next. Hamuna dongan saha porsyaon nuaing haroa molo naujui di perjanjian lama ngamalekse ngaruntuh Jerusalem jala dipauli dipulihkan kembali mulak manasida tu Jerusalem muse marhite Raja Koresi. Sonari ahado keruntuhan, ahado namalekse dihadiri taon na jot. Sonari keputusasaan murah-murado, malekse do semangat. Malek sedo akka pakirimun ate moluadong akai anak kota hita pe uludo PHK hita kan madele mahita ai dia doho Tuhan madele ma terpuruk ma runtuh ma sudah kekuatan tai naga tekyedang boy gateng be naga kyedang baga be ay nga madele ay haroa ahana di baga sarohatay terpancar do tubuh hita putus asa wasa songoni ho ito hato mahomatua ay dito na madele do ho na terpuruk do perasaanmu. Ayah hamangarsahi ho, meda anak tasya kangani di PHK. Apulata mai, donganat tamai mai makatai, pahotot tama pakirimon na, to ema sipata soniro, muse jowon na doi, to ema say dilului ma, soniro kone, na di Matiusi, tuktuhi ma, say nau kapon na doi. Lului ma sana jupangat do ima dada ito dah ima keruntuhan nata alami sonare keputusasaan baru keegoisan kerakusan runtuh do semangat tak madele do hita. Saya taparroha tu habirak siamun bahula dirina di pasare-sare teh. Adong dunia todok ta nasongon nabui mangurubi. Alai hula dirina ma ipature. Apala anak nabur kuruniani. Alai tuk sobui durupan na anak kon. Direkturi mana di perusahaan ipuang. Madele keruntuhan si songoni naeng do apulata pamalumot tarohanai pamalumot taluka yang ada di hatinya ba ikomula ada siya met siya mulai nol baru harga mangulutai kok kita do pahehe kita anggo Tuhani dak tadi konon naita toy ma tapuk ma saya mulai nol dari mulai minus saya datang ke Jakarta ini tapi Tuhan maha baik boy dur sikola akada denakon ima mangubati ima nama pargogoyhon
mangihut contohna keruntuhan. Kita kehilangan figur. Olo do satokin, bah tabu nayon, cako nayon, mantap nayon, mamereng sasahalak. Alai ujungna, marsogot, haduan. Kecewa do hita. Gabe sulit menemukan orang yang konsisten dan setia kepada Tuhan. Sobino to. Mubau bado rohani jolma. Iba be mubau bama. Ay nari hai ringkas nomor minggu au pedang ringkas biawa. Tema. Dang konsisten ibana laho makaposi Tuhan ni. Aladang adong di ida ibana. Guru, figur, contoh, teladan. Mulu saya talului marhiti ngolu ni jolma dang jupak kita ala isedo figur, isedo teladan. Yesus Kristus anak ni debata sa itu si mahita marsormin pos marohata ingok ma tuhatai boy dohot olo radik magubati rohatai pakirimotai asa mangolu muse songon naong ni sarihon ni debata tu bangso Israel. Next. Hamuna dongan saha porsyaon unak kola pananginangi hita. Unak kolan mabege hita. Unak kola tapar siajari. Alai hita pedoho do di jauh. Memulihkan, memperbaiki. Itu. Memulihkan dan memperbaiki apa-apa yang menjadi kerusakan dunia ini. Termasuk haro-hao sinakin. Ada tugas ni si tua mai, tugas ni badita mai. Ay tarjodo hita sudi. Akan ang majalo to dini debata. Bertugas untuk mendamaikan. Bertugas untuk memulihkan. Mengembalikan seperti semula bagaimana kita diciptakan Tuhan. Kita adalah agen-agen dari pemulihan itu. Jadi terjudu hita. Ipahundul pehita. Dingoluta si saunari. Gabe agen ni pemulihan do hita. Songon naong pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Mengubati, mengurupi, menghibur, menguatkan saudara-saudara kita. Jadi dang lepas tanggung jawab kita, tapi sisi tanggung jawab pun dao. Tetapi kita juga orang yang terpilih. Jadi dak kola di pahudul tuhatai hita di ngulut taon dao. Alai dihirim do marmisi hita songon misi ni Yesus Kristus. Next. Aha di dok. Asa patar tu hita. Manang dia nabi naimu tu anggik kuname meton nama bait tua udui. Tu akan dak danakon, tu akan apoloson, tu akan alemahon nama bait tua udui. So tung tarimpo nama baitu jol mahita molo taulahon akan adenggane. Alai hapataran kenyataan pangulaw ni debatadoi di ngulu ni jolma. Molo boy hita mangasi, molo boy hita mangurupi, molo boy hita menghibur, molo boy hita memotivasi akka ngulu ni dongata. Alai jolo parjolo matokehe semangat tada. Songon na di epistel tahi. Parjolo mahita, porsea, yakin, asini rohani debata, mangrupi nguluta. Ay boloso gugudo hita, moloso yakin do hita, moloso adong do pakirimota, buah hita mangabing jolma.
Buah hita menolong. Be, sotar pasari-sari udah be. Inna. Jamitani pandita idoi, jamitani situa idoi. Down. Alai kota ulahoma. Next. Pengorbanan itu tidak akan sia-sia, tetapi Tuhan berjanji kita akan diberkati. Mulut ajahai mulai sian ayat 1 ayat 8. Adong do jabar tahape. Adong do bagiat tahape. Macai ulido dirangkai debata ngulutai. Musut tahya gabe tuduk tuhita. Gabe pangularta ibana. Sia jolma natakakyan. Boy hita maru lilas ni rohas yan ibana ala ngaburju. Tidak ada yang sia-sia. Tetapi Tuhan selalu memperhitungkan kebaikan-kebaikan. Selalu melihat aksi kita. Selalu melihat apa yang kita mampu. Alai ido haluau ninang daong. Asa malua hita tabay manadengga dange. Alai parbuai ni haluau ni, parbuai ni haporsiau ni, parbuai ni akka pagulau ni todi. Ima nadi epistel taih Galatia 5 ayat 1-5. Dari da parbuai ni haporsiau ni. Next. Kita tahu begitu baiknya Tuhan. Tabo todo dengan basa ni debata tu hita. Mangalehon pengampunan gabe ojak hita, gabe jong-jong hita. Boy hita mardame doho Tuhani. Boy hita berkomunikasi doho Tuhani. Nape pardosa hita. Banggota jaha di perjanjian lama teh. Kuna dong do bilut-bilut nyon. Danga dong boy terida. Napasahaton hatane debata dohot akaruas. Adong do hire-hire. Adong do pembatas-pembatas. Alai ala ni haluaun. Hasesaan ni dosa. Merdeka. Bebas. Tapake ma kesempatan ni. Lahu papatarhon asini rohani debata. Marhite-hite haluan, marhite-hite kemerdekaan, marhite-hite pengampunan, marhite-hite pemulihan, marhite-hite pembangunan kembali kehidupan kita. Next. Kita adalah tubuh Kristus. Bagaimana kita? Untuk bisa menghibur, bisa menguatkan, bisa membalut luka-luka orang lain. Alai parjolo duhita ikon melum. Luka yang ada di hati kita, unang beadok padiliat di hita. Unang beadong rohadiri di hita. Unang be marojah kita, tu jolma-jolma na di portibion. Gabi ojahatta sadado ojahan nahot ima Kristus Yesus. Adakah hidup kita dalam terang janji Tuhan? Mulu marbaga-baga debata, marjaji debata tu hita. Paneat doho dingol sogoti. Pos dorohatta disi. Ko pos dorohatta. Saya pasahaton ni debata doa kahai baruon ni roha. Mulu nasal pui dak tarulah kita songon nani dok nai alayang go mulai sadarion ulah honok ko manai. Dak kola diriku upasari-sari. Doho ma akan nahu malia ngau. Pargugui
nasihati. Ay jol masonari memang itu kendalana. Hita sonari. Bolon itu kan kata acik rohana. Inna. Mabai ni mana dang bersemangat untuk menyembuhkan luka. Alai pinargogoan di debata. Pinargogoan itu di Purbadia. Tahu lama akan adengkani asa patar tot dinai naung mangula di bagasak kita. Amin. Mauliati madiho Tuhan di asini roham na mangaramoti ngulu nami terbaik kami borhat sian bagas nami be maju pakoko marhite-hite ibadah nami di mingguan pasu-pasu maluhuk na hami narok dohot na naeng marminggu dope di bagasa sadarion suang songoni ma Tuhan buanon nami ma pamareta nami negara namion saha tu tangamu uluhom ma Tuhan hami marhite-hite akka parhubas nami di pamareta suang songoni di tonga-tonga ni huriam uluhom ma huriam marhite-hite akka naposom naung tinodum jala homa Tuhan nama maso-maso saluhut na ruas ni huriam na pasahat to diri na tuho na martangiang na mangilik ko di akka pardalanan ni ngoluna. Upasahat tami mangulu nami manipat sa minggo tuado pamu ho manama parrohay hami mangulahon na hopar tuhatami asa marparbue haporsyaw na adong di hami asa boy huhatidak ko kami dingkan di basam kanopari suang songoni ma Tuhan akka keluarga nami be say ho manama masu-masu pasu-pasu makaya nakon nami pasu-pasu ma akka pahopu dinaong marpahopu pasu-pasu ma akka todong nami nadong di bagas nami be narab dohot hami makilalahon pasu-pasu mi asa sudena hami mardame sonang makilalahon sude dengkan di basam ay nunga di paluaho hami sian akka tekanan sian akka keterpurukan hinorhon ni barita nauli naung hutangi hok kami mangido hami Tuhan di akka ruas ni huriam na suboy marminggu ala ni akka parsahiton terkhusus mai di akka dongan nami Enrico Simajutak Purba Siagian Nyonya Sintuasi Rait Boru Tampu Bolon Dabi Setia Si Hotang Bin Sar Si Haloho G Boru Sianipar Sondang Juliana Lumban Tobing Aswandi Si Mangonsong tutangamu maho pasatami aiho do padauni bolon ubati urupi pamalum manasida asana sida boy makatidakon akadengkan ni basam satu kenari Tuhan mulak mahami siatongan ni bagas coromon ramoti mahami di pardalanan ho mana mangatoy ngolunami asa toktong badia hami songon nahinirem neroham urasi mahami Tuhan siadosa nami nakudangi asata mahami Tuhan macalo pasu-pasumi di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus mangido hami tuho tangiho pangidoan namion amen. Tauduti mga carata marhite na marede laos papungu piliang mahita. Oh
batangnya koma peliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan saluhu sileho-leho na denggan. Do nasa uli basa na mauli utus. Pasahat hami masyan na nileho mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Uhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata nami debata ama anak doto di porbadia. Nabadia doho. Jalagok hamuliamu do liat portibion. Pinuji jala pinasangap mahoro di saleleng-lelengna. Alaniasi ni roham na usaha tuhami doho tu sude huriam. Namarlas ni roha duhami nuaing. Ala naung di papatar jala di patad daho kami tuho tuhami hadiriomu. Holong ni roham. Asin ni roham, labas ni roham, hasesan ni dosa, hangoluan sogot, arta silehonom musogot, rodi uhum sidabuom musogot. Naso habilangan do sudenay, ay naso dung niatusan ni jolma, di patorak kodo tuhami, naso dung ni ida ni jolma, di pataridaho kodo tuhami, naso dung hinasiholan ni portibion, di bakodo hami, naso tarlehon portibion di leho kodo tuhami alani i hupasahat hami ma tuho daging nami todi nami roha nami rodi saluhu na di hami asa patawmu hami tuharajaumu na di Banua Gijang hodo na manopa hami uban tubuh hami tuhasyanganon say topa jalapay baru mahami asa tubuh hami padua halihon jalagabe partohap di hasiangan siangan na narosugot di labung mi nauduk jala serep do rohanami ro tuho mangalehon rohanami say bain mahami ingananmu say homa mangula jala margogo di bagasak kami say paujung ulaw naung pinuk kami di hami naung sinahapom mo guarmu tuhami naung tardiri hami tu bagasan guarmu nabadiay asa hami diho jalaho di hami sailam tanggali rohana buruk sian hami jala solukon rohana baru tu hami asabadia parange nami paboa naung mauliate rohanami tuho sai pargogoi mahami asa hu parange ho kami sudena ni dokmu tuhami paboa naung tutu hami akka anak kommu jala paniat di hangoluan sugut sai payan barita nauli di hami asa adong pargogo nami saleleng hubolus hami hasianganon say patugu haporsyon nami marhite todi porbadia sahat rodi hamatean asa sahat hami tuho amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang say pinorbadia maguarmu say Roma harazaonmu say saut malomone roham di Banotongo songo na di Banua Gijang lehoma tuhami sadarion hangoluan siapare se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togihotu pangujunan palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasar honma damena tutodim.